see oli vist juba põhikoolis, kui mu ema lausus mingid prohvetlikud sõnad, et sulle meeldib keemia ja sulle meeldib kunst, et siis järelikult midagi sellist. Konservaatori ja restauraatori töö on nagu suurepärane sümbioos või kombinatsioon sellisest vaimsest tegevusest, aga samas ka pakub nagu võimaluse tõesti kätega katsuda seda mateeriat, seda vanu kigistusi. Meil on ju valida kaks suunda pakas, kas siis arhitektuur või siis esemed, ja mina valisin arhitektuuri. Kui paljudel muudel aladel see, nagu, see interdisiplinaarsus on mõnes mõttes tihti nagu punnitatud, siis siin on nagu väga loomulik. Koostud teha urbanistidega, teha erinevaid linnaruumiga seotud projekte, et need meie teadmised on hästi olulised just Eesti erialade jaoks ka. Ja siis, kui ma nägin õppejõudude nimekirja, siis sellel hetkel oli mina täiesti müüdud, et siia ma tulen ja siia ma jään. Restauraatori konservaatori elukutse on, no, selles suhtes on ta kindel, et seda on nagu alati vaja, et kõik, mis on kunagi olnud uus, hakkab mingi hetkel lagunema ja selles suhtes need loodusseadus töötab selle kasuks. Siin on võimalik nii sügavuti minna, kui vähegi võimalik. Erinevaid teid on väga palju. Mina olen puitpolikroom ja maalirestauraator. Samas on võimalik õppida paperit, metalli, puitu lihtsalt. Keraamikat, need võimalus on väga erinevaid ja kas või minna tõesti täiesti uurivad teed. Siis saab teha neid ehitise konstruktsiooni ajal uuringuid, saab teha maalingute uuringuid, siseviimistluse uuringuid. Ja siis on olemas kindlasti oma ettevõtlus, et EKAS on meil ka ettevõtluse kursus, et kindlasti soovitan seda võtta. Mida vähegi millegi vastu huvi tunned, sa oled väga hoitud ja sind nagu tõesti nagu pilpa peal hoitakse ja suunatakse, sa saad üsna vabalt ise valida siis oma selle tegevussuuna. Eesti on nii väike, siin on noh, nii oodatud, kui keegi tunneb huvi näiteks vanade raamide konserveerimise vastu, siis ta saab kohe sellega hakata tegelema. Peaaegu individuaalõppe on hästi tore ja see, et ei ole kes tugevat eristumist õppejõu ja tudengi vahel. Kohe saab hakata Akkermanniga tegelema 17. sajandi kunstiga seda puutuda, et see ei ole üldse nii tavaline mujal Euroopas. Et see tunne olla esimene inimene peale sadu aastaid, peale sajandeid, kes lõpuks avab selle paksu krohvi kivi alt need originaalmaalingud, et see on midagi ebamaist. Minu jaoks oli see tohutu maailma avastamine. Mida vanemale kursusele sa läksid, seda rohkem sa tundsid ennast seal nagu lihtsalt perekonna liikmena. Sul oli võimalus õppejõuga ka isiklikult tuttavaks saada. Ja minul on selles mõttes vedanud, et meie eriala lõpetanutest väga suur osa töötab oma erialal. Ja me oleme siia maani suhtlema ka nii-öelda nii sõpradena kui kolleegidena ja see on ka üks oluline asi, mis EKA kaasa andis. Miks ta veel huvitav on see, et ta koondab endas väga mitu distsipliini. Oli see siis kunstiteadus, oli see siis arhitektuur, no, skulptuur, maal, mis iganes, et me olime väga paljude teiste tudengitega ka seotud. Hetkel ma töötan Narva linnavalitsuses muinsuskaitse inspektorina, ehk siis no, täiesti totaalselt see eriala. Näib just kui nagu väga kuivalt ja väga selliselt rangelt ja ofitsiaalselt see asi välja tegelikult ei ole, sest töö sisuline osa on ääretult huvitav. Mida kaugemal sa oled, seda suurem mõju sinu otsustel on. Mina 10 aastat Narvas töötades olen seda kogenud küll ja küll. Teine asi on see, et sa saad olla millegi loomise juures. Muinsuskaitse eriala on kui selline, et meie ei tohiks olla väga loojad inimesed. Me peaksime ju tegelema teiste varasemate eelkäijate loominguga ja selle hoidmisega. Teisalt, iga restaureerimine on ka selles mõttes looming, et paratamatult me paneme sinna midagi juurde. Või mingisugust uut hinge toome sisse. See on väga õrn balanss, eks ole, ja seda me koolis ka õppisime, kuidas seda ära tunnetada. See on ka töö, kus sa näed nagu oma töö vilju tegelikult ka. No tulge õppima, isegi kui te ei tea, mida te täpselt uurida tahate. Et kui sa juba tead, et sa siin huvitavad vanad asjad, siis see on juba hea alguspunkt, et tegelikult koolis inimesed suunavad ja juhendavad sind ka vastavalt sinu huvidele. Ja nüüd nad näevad ka, et kui sul on huvi maalide vastu, et siis meil on just see huvitav objekt pakkuda ja siis nüüd teeme selle korda ja siis sa saad õppida uut
tehnilist lahendust ja see on hästi tore. Olles natukene siil udus, siis sa võid ikkagi leida oma tee. Õppima võiksid tulla need õpilased, et kes tõesti on huvitatud ajaloost ja just kunstist või miks mitte ainult kunstist, ka arhitektuurist, aga just nimelt, kes soovivad sinna kõrvale ka midagi praktilist ja kes soovivad just sellist vahetud kogemust ajaloo, kunstiteose looja ja enda vahel, et see on tõesti imeline.